fi yw Sarah Vining. Oedd yn sioc i ddweud y gwir, achos doedd ddim um, symptoms o gwbl gen i cyn hynny. Dwi byth wedi gweud i na gael unrhyw poen, felly um, oedd e'n sioc i ddweud y gwir. Just, um, chymod, o'n i, o'n i ddim yn credu e, o'n i, o'n i just ddim yn deall beth oedd wedi digwydd. Oedd e'n really, really amser tough. Nath y, nath y prof, prawf sgrinio achub fy mywyd i. Gallu achub bywydau pawb arall. Uh, Bethan Morgan, nyrs sgrinio serfigol Cymru. Wel, dyn ni'r teclyn hyn, y speculum, a mae, mae hwn yn mynd mewn i'r gwain, ond dim ond, dim ond y bit na sy'n mynd mewn i'r gwain. A ni'n edrych am y cervix, neu ceg y groth. A dyn ni brwsh meddal. A ni'n troi e rownd 5 waith ar y cervix i cael celloedd a hyla nhw i'r labordy. A na gyd yw e? Na gyd yw e. Mae'n cymryd cwpl o munudau. Um, mae fe'n anghyffyrddus, ond dyle fe ddim fod yn boenus. Just cer, dim ond unwaith pob tair mlynedd. Just cer i gael y prawf, a wedyn mae drosodd a chi'n gallu cario ymlaen am tair mlynedd arall. Paid cymryd siawns efo, efo'ch bywyd, efo'ch corff.